Ano tong do, ang thana do. Thik ase. Sab, kwrwi kha, tamo sama kwrwi kha. Godrej dada khilai hwnkhe. Godrej khilai. Nwng ang sak de, ang yang sak nai. Are, ha, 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 ha. Phari, yang phari, yang phari. Sab. Niko. Ono sori ke ses. Sori siglai ke. Ngi yango. Phari yang tak khan chwng. Mo kung khaliya. Bohok kamo baikha. Yang phadi. Sisi kwbai musuk kendo, juta kwrwi hap do. Sar kwlangbai kha. Kotor document rok tong, tamo tong, sar kwlangbai kha, hwnkhe TV. Mo TV ya da? TV iko. TV bai kha. Iko fan. Fan kwlai kha. Iko fan pogla rok. Hwnkhe iko. TV. TV hwnkhe pura hinses. Sega kwlangkha. Iko fridge namo. Fridge mo yang ti parung maliya mo suitcase gwnang do. Parung maliya. Iko. Fridge, fridge bai kha. Sisi kwbai mo ekdom ses khe swbai rikha. Nok hwnkhe yang phari. Chwng yang nalai sanai iko. Mo fridge. Fridge. Iko fridge ekdom ses. Fridge ekdom swbai kwlangkha. Ekdom fridge baijak. Khapang takhuk tai bukhuk song tini 17 tarik April tini joto thwngkwrwng bodolni kaisa vote gonana din. Gonotantrikni rule o tini TTADC ni kaisa chongmari, o chongmarini lekhamung o salmari tini. O salmari o chwng nukha, omo buini kaming ya, ani kaming no, ani para Jaksora. O Jaksora parani tini Nipen Debbarma master, bo khoroksa retire wngjak Nipen master, bini nukhungo tini omo hai khe no thwngkwrwngni bisingtwi, thwnglaimani bisingtwi kwplai wngkha Tipra Motha. Tini mo hai khe ba phai bokhok paikha. Ang no political, ang kunu political ni borok ya. Ang just dophani society ni samung tango. Ang koktwma phunugo, koktwma thumbo, ang chini Kok TV ni MD. Omo hai rokno chwng gonotantrikni bisingo phano wngthu, chwng omo hai rokno chwng naithokjak ya, chwng omo hai rokno selengo. Tini naidi BJP, Tipra Motha, IPFT, tai CPM, tai Congress kwbangma janjani thwngkwrwng bodol thwnglaio, political thwnglaio. Political career no janjani jotono kuchuk tai chikon khailaio. Tini kuchuk wngwi thangkha Tipra Motha, Bubagrani netritwe. Tini o jagao BJP khainai wngwi mano bwsla song. Nipen Debbarmani bwsla Jonel eba Rujel song. Borok BJP party khlai mano. Phiyaba tini mo nok Nipen Debbarma bini phan bai bo tangmani nok. O nok siming ya. Bisingni jeta manwi khwnwi tongmani, bahamjwk song twbaimani, bongni nukhungni hoite paibaimani, TV, fridge, Godrej, obo hai kwbangma thal bason tini khitarjak swbaijak ang nukha. Omo hai rokno chwng hamjakya, omo hai rokno chwng chajakya. Political khaidi, political ni bisingtwi nwng political thwngdi, political kechen kwplai wngwi mano. Thwnglaitani o. Phiyaba kechen no hwnwi tini omo hai ta khaidi, kwplai hwnwi bo tini omo hai kechen borokno ta khaidi. Omo no chwng chajakya. Phaidi chwng tabuk o mangpili no chwng phunuknai, yang bisingni mangpili bahai khe swbai kwlangjak kha, bahai khe bokhokjak kha, chwng obo nainai tabuk phaidi. Puila chwng oro nainai. Mo wngkha, mo kaisa doga. Mo doga, mo kaisa kakha. Doga kakha. Erpore phaidi chwng puila yang casing room ni abono chwng puila nailainai phaidi. Mo doga no chwng hai khe phiyok rwnai. Doga no hai khe phiyok pore chwng hapnai yango phaidi. Ani cameraman koinai. Naidi. Nai phaidi mo khat stand ko. Khat mo borom gwnang ani yongno kwlaio Nipen Debbarma. Bo kormochari khai paima phano wngkhana. Bihik bai bo kaijak phuru manmani phano wngkhana. Nukhungni manwini sompoti no tini swbai kwlang thangkha. Aboni pore bo yango tongo suitcase. Oro suitcase khungsa tongo. Oro suitcase bo tini hai khe khiklai kwlangjak kha. Tai bono jaga o kwbangma mui kwthang phosol khaimani. Oi mui kwthang rok tini omo hai khe sar kwlang kha. Tai yango bicycle sar kha. Yango thal bason sar kha. Nok kupulung twi. Naidi norok nuk khuna nok kupulung twi. Thal bason khitarjak. Naidi mai chai tongma rok singna. O jora o. Obo hai khe mai khlai o mai gwnang. Tini khitarwi ma khar kwna oroni borom gwnang Nipen Debbarma. Naidi, yango tei kaisa fridge tongo. Yango tei kaisa fridge. Mo kunu wngliya, mono swbai kwlangliya ko. Ang oro bo phiyok phunukha nokno. Mo fridge no kunu khailangliya, oro fridge kaisa tongo. Yango gas tongo, gas cylinder kwma, abo bo chwng nainai. Gas cylinder ko tongo oro, gas cylinder kaisa tongo, boni gas thapa tongo. Obo chwng nukha, yango o gas cylinder ba gas thapa kunu khailangliya. Hwnkhe aboni pore o ko ang si kwlaiti kwlaiti oro ribimani. Hwnkhe bicycle khitarjak, aboni pore o phari, yango chwng nailainai. Yango chwng nailai sanai. Yango tei kaisa tongo naidi, o Godrej TV. Naidi document, oro tamo tamo tongna bono document o. Oro kwbangma tongna bono document. Ang srai srai phunugwi tongo, oro kwbangma tongna document. Borom gwnang Nipen Debbarma kormochari khai tongjago master khoroksa bo. Ek somoyo ang bini satro tongmani no, bo ani teacher tongmani. Tini naidi, mo hai khe ko register soho joto khitar kwlangjak kha, TV swbai kwlangjak ko TV. Ani bwsa khai phano. Iko nukna. Ang le khaya le. Oro nukkhuna, ba yang nai, yang naidi. Mo table fan thachi ko klaijak. Nok malik phai khosari phaikha. Iko oboni bwklap. Chwng oboni clip bo nakha je klaijak ni clip bo nakha iko bwklap oro. Naidi yango iko. Mo tamo suitcase. Omo kaisa almali. Almali kaisa khiklai kwlangkha. Yango phone hodi, yang phai ani cameraman. Iko fridge. Fridge tei kaisa oro swbai kwlangkha. Fridge oro swbai kwlangkha iko. Norok nukkhuna. O bai khe fridge swbai kwlangkha. Hwnkhe oro borom gwnang Nipen Debbarma bo kormochari bo retire wngjak tabuk. Bo nukhungo bini bihik bai ba bini bwsa bai bo tongwi tongjago. Phiyaba bini bwsa khoroknwi Jorel bai Rojel borok political khaimano. Borok BJP khaimano. Phiyaba nwng Tipra Motha khaimano. Tini BJP cheni thangkha. Nwng tini Tipra Motha kwplai wngkha. Kechen borokno nwng kwbagwi twi di. Kwplai borok nwng bono hamjakmung ridi. Nini logi o tei kaisa bosoro phaiya nwng. Nwng tini mo hai khe bokhogwi sukugwi ribaikha hwnkhe. Tei 5 bosor election phainai. O jorao nini logi todo tongno? Tongglak. Bini takhuk bukhukni logi to tongno? Tongglak. Hamjakmung ridi, hamjakmung rikhe hamjakmung mannai. Phaidi. Chwng tabuk borom gwnang Nipen Debbarma bai chwng kok kisa kwrwngwi. Naidi, mo joto sarjak, swbaijak, naidi norok nukkhuna aro o. Joto sarjak. Aisa, yong nwng o jorao borok tong. Je somoyo mo bokhokjak phuru, borok phai phuru, nwng bo jaga tong tongmani. Ang kharkha to phai tong hwnkhe ang oro kharwi na. Nukha kharkha. Hwnkhe borok to siniya. Borok sini maliya. Aswk ang kiri tongo, ang kali ang kono khaiya. Ang dono sai tongo, rajniti rok ang kono sai maya. Ang haino bujiya sangkhe jeha party phano phai to, ang ador khaiya bungya. Hwnkhe no kaham khaidi. Abo simi se sai sandoro ang. Ang kono kaisa no rajniti no sejaya. Kaisa party no bo sejaya. Ang ekmatro ani bwsarok bo ang atwi ta khaidi ang bo simi sa. CPM na mani simi ani bwsarok mudi mane ta khaidi ta khaidi hinwi kedar samwi tongo no atwi ta khaidi mani. Bwtwi khe bo bwtwi tongo abo ang simi ang khai mana khai bo to hano. Hwnkhe ang to kono khaiya. Ang kono party kwrwi, ang je phaijak thano je party ba roho. Khoksa phano khoknwi phano norok kaham khailai di. Ang maya phano nok je himnai thanai. Jesa party phano phaito norok kaham tudi. Tiprasani bagwi hamkrai tudi. Ang chada rohaya bungya. Buikhe baksa CPM khainai, Congress khainai, IPFT khainai hinlo chu. Ang kuai chari horo, asuk busa khai horo, saijo nangkhai 10 taka, sangkhai 5 taka rohoro. Ang kuno birodi kemi kwrwi. Tabuk ang kuno rajniti bai kwrwi. Hoito ang cherok koto leader wngwi twi phano wng mankha na. Bising sabo bo ang khai saimaya. Ang bo thamgwi tongo, tang lai tang lai rajniti ta ta khai jing samana. Ta khaisi di, norok business ma khaidi, ang nongno rang puisa aji tong ble rinai, norok business khai cha di, dukan di cha di, business khai di, muti samung tau wngya. Ang to khaiya no, kuno niti. Yongmo koitan jora rogo mo hai gothona wngkha na? Iko thaijing prai bisi bale ko. Ang bo khatrok nai phai ka dum ang bo bai pina kharo. Time rok bo bahai jora rok na? Rok le time le ang naijaliya. Anumanik. Time bolte ko chwng bisi bale ko. Khaiba dra ko. Tinta. Tinta ni sikang. Tinta ni sikang. Araita rok man. Araita hai time rok na na. Ang hor thang thang. Acha, acha. Hwnkhe chwng nugwi bo mankha, khwnai bo mankha, bini nukhungo mungsa kwrwi kha, omo khe sabai kwlangjak kha. Khoroksa bo teacher, bo tabuk retire wngkha. Ek somoyo bo ani teacher no tongmani, ani teacher no tongmani, ang bini satro tongmani. Hwnkhe obo hai khlaino chwng oro nukha je tini Tipra Motha eba BJP tai CPM kwbangma gonotantri ni bisingo ba gonotontro ni bisingo kwbangma obai kheno thwng kwrwng thwnglaio, kwbangma obai kheno kechen kwplai wnglaio. Phiyaba tini bini sajla song BJP khlai mano. Bupha to dus khaiya bole na oro. Buphani nukhung to mungsa dus khaiya. Jodi bupha, jodi no Nipen, borom gwnang Nipen Debbarma jodi no BJP ni bana twiwi jodi no slogan riwi jodi no tongkha hwnkhe, yes, bini nogo khaipaidi. Abo nwng gonotantri bono khaina muchungkhe, bo jodi bono buma tongkha khe, bo buino buma tongkha khe nwng khaipaidi. Kendo bo tini nogo ereng achugwi tongjago, chakri paimani yaguro. Nogo aino achugwi tongo bo. Hwnkhe tini bo hai borok bwkhwnai naisik naikhe phududu. Bo hai borok nogo political thwngya, achugwi tongnai borokno se tini omo hai khe nok huk bokhogwi rwphai. Borok maya se nang hoi Tiprasa ni. Tamoni bagwi obo hai wngkha na Tiprasa ni bisingo thansa hinwi chwng hinlai tongmani. O thansa ni mani borok thangkha. Maya khe nanglai, maya no tam maya. Thansa ni mani orono kwmajak nugo. Phiyaba gonotantra ni bisingo, gonotontro ni bisingo nwng thwngnai borokno je political khai tongnai nono hamya chaya khainai borokno thik ase nwng bono sikka rimano kaisa kuisuk. Kento ba tini omo hai rok nok huk bokhokmani. Nwng tini Tipra Motha khlainai bo o nogo no tongo do, o nogo tongo nwng Tipra Motha khaio. Kebo wasul tola o, kuai tola o, goyam tola o tongwi kebo political thwngya. Just nogo tongwi no political thwngo. O nogo habo mai khopsa chalango political thwngwi o. Phiyaba tini o thwngmung belai tong sitra nukjakha. Mo wngkha Champa Hawa thanani bisingo khopjak Purbo Rajnagar ADC village Jaksora kaming. Thik ani kaming o no mo khopjago. Borok wngkha ba ani kaming ni tola, ang khe ba kaming ni bokni saka. Obo hai nukjakha. Oboni bisingtwi no chwng sao, thansa hwnkhe thansa ni mari tongdi, omo hai bo tok ta khlaidi. Chwng jotoni bagwi sao, BJP kwplai wngbo BJP rok Tipra Motha no ta budi. Kwplai wngwi thangbo Tipra Motha rok BJP no ta budi. Kebono ta budi, mane hamjakmung ridi, hamjakmung mankhe se nini logi o tei 5 bosoro nini logi borok thangnani. Omo swk saino chini Kok TV Kokborok News koktwma kubui mangpili no chwng phunuk tongo sara din ba sal brum brum. Mwswk mwswk to jotono hambai.